tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak iti Diyos Ama, man nakabalin amin. Anamarsua ti langit ken daga. Mamati ak met ken Jesu-Kristo, apabubugtong anak na kenapu tayo. At imao darami ti Espiritu Santo. Inak ni Santa Maria Virgen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tay ket laytanen. Immulog tayan dagiti natay. Nagunga ti may katlong aldaw. Immulit sa dilangit ket situtugaw ti makandawan ti Diyos Ama man nakabalin amin. Agapundo sadyay nga may mangukom kagit bibiyag ken kadagiti natay. Mamati ak met Espiritu Santo. Pagcheck met sa Iglesia Katolika. Ti panagririnano dagiti sa santos. Ti panakapakawan dagiti basbasol. Ket adantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami daldaw ito'y, tikanen mi kipatinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, manugot si sulisog, isalakan na kamket ti lakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kastamit ita, kitagnanayon nga wanting gana. Amen. Ti umuna a misteryo a naladingit, isuday di panagkararag ni Apo tayo a Jesu-Kristo, ken panaglinget na iti dara idjay minuyungan iti Getsemani. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami aldaw ito'y, tikanen mi kipatinayon ng aldaw. Pakawanen dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, amanugot si sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babae, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos,
ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kasamet ita, kentagnanayon nga wan tinggana. Amen. O Jesus ko, papawanem dagiti basbasol mi, ispaya na kami ti apoy sa limpierno. Alay mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Ti may kadua a misteryo a naladingit, isuday di pa nakasaplit ni Apo tayo a Heso Kristo, a siraraked iti munmun a singit. Amami nga da sa dilangit, magdaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matungpal kung matinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog. Isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol.
itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sika tinenggasatan ka ti amin o babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sika tinenggasatan ka ti amin o babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sika tinenggasatan ka ti amin o babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamet itatag na nayon nga wan tinggan. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi, ispalen na kami tapoy sa linferno. Alae mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasin. Iti may katlo a misteryo a naladingit, isuday di pan nakabalangat ni Apo tayo a Hesu Kristo, kadagiti matarumamis a sisiit. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kada kami aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawalen dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, ti nakamet baybayan, amanubos ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen.
Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinaingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas ipunganay kasamet ita, kentagdanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispaya na kami ti apoy sa impyerno. Alay mami nakararwat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Iti may kapat a misteryo a naladingit, isuday di panagbaklay ni Apo tayo a Hesu Kristo, iti inggit dagsen a krus a nagturong iti bantay Kalbaryo. Amami nga da sa dilangit, magdaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matungpal kung matinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog. Isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan nagalian nga babae, tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan nagalian nga babae, tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamet itatag na nayon nga wan tinggana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalen na kami tapoy sa impyerno. Alae mami nakararwat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasin. Iti may kalima a misteryo a naladingit,
Isu daydi nadawel apan nakailansa ken ipapatay ni Apo tayo a Hesu Kristo, iti kayo iti krus. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kada kami aldaw itoy, ti kanen mi ipatinayon nga aldaw, pakawalem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, amanlugos ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kasamet ita, kentagnanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, papawanem dagiti basbasol mi, ispaya na kami ti apoy sa limpierno, alay mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Salve na inati kaasi, biag samit ken inanami, salve sikat kararagan mi, da kami na pagtalaw nga anak ni Eva, agpagpakasi kamken ka sumaynek, nagsangsangit dito'y daga pagluluan, ala kung makatalik mi, itayaw mo kadakam dagita matama manangaasi, ket inton malpas da ito'y pamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus abunga ti tiyan mo. O manangasi, umanakem, unasamit a Birhen Maria. Ikakaasi na kami, San
Tangain nati Diyos. Tapno may kari kami kadagitin karkari ni Jesucristo nga apo mi. Amen. Kumararag tayo. Dawaten mi ken ka o Diyos na apo. Tababaen ti panangibabaet, tinaygasatan kita nanayo na Birhen Maria. Kalakaman mi kumate agresat, asalunat ti bagi ken kararwami. Ket maragpat mi ti agnanayo na kinagasat. Daytoy ti dawaten mi ken ka, gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.